Lasmi juri sartherong pararong along All Party Hills Leader Conference atumpen 6 sidul purak cerok taka mai ke paman pon. Hanjang langso along akimi jang chuke thai adin Nayara Energy terang refill station kang pupon. Duniram timung aning kimi pen ajok Phulni Press Club pitung atuma phat pen la pen choi kirap ke pajir. RTI ke claim bang thu Lot Kumar Teron ahin pen Karbi Longri corruption alama puthak pen pherang ke mai kang nipon. Lakhai ko rasok Dubagui MSC consensi Lasmi juri sartherong pararong along All Party Hills Leader Conference mare thihek pen APLC Ratchari atum pen 6 sidul puthak cerok tok amai la pen kang dang amai inipon. Long live, long live, long live. Rong asara chite peding nang ma. Peding nang. APLC chite peding nang ma. Peding nang. Jai kathar long live, long live, long live. Jai kathar long live, long live, long live. Khai so Karbi. Sai hem chun bang junaram terang pen kacha hem pu pon amai along aluhiam man pen Turbagui APLC amai pu modern sing terang lamjai sarpu pritom terang youth wing amai pu sarbong killing women wing nali terang pi lapen APLC phan ningkat thi aradatum chitong dun APLC Ratchari phan ningkat thi kedo ojok labang so hawar along pen BJP Congress pen mithang party pen chi odumsi APLC lom chipok dun thu Inglaw sara paching thu nang ma. Paching thu na. APLC long live, long. APLC long live, long live, long live. Rong asara chite peding nang ma. Peding nang. APLC chite peding nang ma. Peding nang. Jai kathar long live, long live, long. BJP ningkan kep ke chokpo. Ita meli tum Karbi Long kituk elak arat atum bangke piniar ni entai litum bangke osumar jangreng oson si litum manang ko. Kopi polo pote ilitum piniar ni aso. Ke Laksmi lang sopulo lukhi lang sopulo na sidak bangke ne tunge bangke lalo i picture se kang danga me mate six dore awareness program tu ne tum ke ba. Penla so non pinin dang ne tum long dak program long nang chitong no na teng pote BJP pen donong ko ra polo na pen congress pen dong trok tum nang chipok dun lo na pen kiwang jilang ta ako dulang pu ne tum panang than na pen non pini la dak nang chipok don tum bangke kedam tang dulamara long ke pado hut asu nang chipok don tek te lo nang litum kedam kiwang ke siksa ka yoni sinang le dun det pumas ne tum bana ko nang hang si pinin ne tum ako alang litum pan duar bogri PHC CC committee hoi pen deng pon iglo Tangte pini nang litum hanang hang mana litum sinang ke humri la mo pen ni nang tan lo ne litum pan sinang ke hang lo kedam tang 15 arni dulamaral rong marjong lo ne tum mas joining program bilo sitame ala so hot kedam ke wang ke siksa gari ke pup ke do de mase aso nang dun ne lo la selang litum sitame ako e peter se lo ke claim kedam ning nang samdun pe ke joini se ako ni tum pan ladak pini arong masa ako nang chang to pit no kasi ne tum ke wang pen pini noning koi ra pho BJP nang chipok don lo na pen congress tum don trok nang chipok don lo oh congress tum don nerken nang chipok don lo kasi ke wang jelang an sitame ako do tulang po sepu kasi ne tum na pu program bang deng pon bompo na tema ne tum APLC long bang ke tangka mahawe na pu neli tum mek thang se chirung chirek pon sila pu program deng pon bom apor chojo na si ani siwet ke dengone delo haso ani sitame ke dam gari ne tum pador ne delo na si nona ko next mas joining pasine tum na pu non awareness bipon bom non kachari bam paribatan BJP sarkar atum pen adui hoilong kedo arat kisum ke boy lapen bangso hawar along hut ki jok ji ahem made polling center kete bokhet ka vedet ajok alang ni tuma phant bangso sarkar pen nang rap jibon posi kedam tang MEC kilik hodus tami alang ni tum tirap ji tudun pensi hut jok dun pen pahai dun lo bangso kilik jubdet pen bangso hawar arat atum alang ni tum kisum ke boy alama puthak alang ni tum batai chuning ri dun lo chuning ri dun bet roy history pini arns tami thangnat our side deng pipon ave lapen kaching thura side deng pipon ave ajok si alang ni tum BJP phan ning ke thi ave dedlo lapen lapunat All Party Hills Leader Conference mari thi hekpen APLC atum bangke my meeting along stame khai kaching hon longri kaching hon alama puthak si alang ni tum than chimum pon pon lapso puthak si alang ni tum ning kaching sang ke do ajok si alang ni tum pen PLC long chipok dun lo lancho tukali lang lapunat BJP atum ke my meeting along stame
khai longri ke ching khon alam aputhak ke alang ni tumki jai pon pe putha alang ni tumpen puthot pachini ponthu news report Robinson Killing Hanboka Karbi Longri Abirta Perang senang lihat Titanic gimana? Nalimen ci thani gima. Mira terang pi. Ya terang pi. Tang te nang li kedam tahu kupia song no sigido lo. BJP. BJP. BJP atum nonta council ta hon bom la. Tang te kupia nang ning ki dog disi nang li IPCL silong ke wang lo. Nilining ke dog le ate mane Frank penta wang ke wang bom los. Meeting nang dopo to warta nang pipo. Hemrita nang pipo. Ampen nalitung ke bordar po nang lang pon po la bordar ta longri long pata nang lang pon po pong ke non punon benta la pusidam bom lo nang lang pon pe nilitum pa Tade la bangso ke cak ponali tum han papleng ing lo ma. papleng Papleng plan ning kana alo la bangso nali tum han ke cak. ani ding olo Ade tinga olo di. Tangte la BJP na hon lo po pen ke la alang li jai kathar ke cari pon ke me alang li ke mane longri long pat karbi la son kachimatha kachichini pen nilining kang sam aklong luchok lo nilining arlo la si nili mathala la pu BJP ana ke sulile BJP tongke la son cari pon thek the lai lam nang than pon pe nang mum pon pe mo arnikiding ko anane kibi ki thi atum kedo ke thak ke messenger phan pata alang litum matha pon pe ningje pon pe lasi nilike nilining insamek tangte IPCL song nali tum jong si haide. kiputa kali nilike nilime thang pasi nilining aklong pen ining samjin pasi nilike laso epi selsia long kilodo Tangte pini la da kedam tang phre ni pha ingkoi ra ke thom arni hanjang langsu di phuka cheleng atowar pi along hanjang langsu along akimi jang chu ki thaya dim nayara energy terang refill stations ingpu pontanglo lason si pinangan arji dingklui aning kan pen same hanjang langsu bali pathar japra langsu lukhi jant kuligaw malom arat atum pen jang chu ka chu thai ke sung pen ador ke su pen alang listum chunam si jang chu thai ponang bom lo bons tami non bang ki hanjang langsu along mastami terang refill station along pen amat si jang chu joy keeping chu thai long pon po bangso ms terang refill stations kang tu pon amai along Karbingaw Dramas Council em Mukut Mohanta Lapen MSC kadom terang pi em abarm jiwan chandra pathak tum arideng pensi intupon la bangso kimi jang chu ki thai adim kang kupon amai along em Mukut Mohanta MSC kadom terang pi abarin em jiwan chandra pathak SGB Sanjoy Timung atum pen chenglok pinang man peng ke du atumta chetong dun news report Projen Terang Sangti Hidi Karbi Longri Abirta petrol pump dorkaru ko lai matha lo pelada kan jang langso araratum ta mane jang thu gari yang thu pinan ke sik sak dolo alang li tum dipule damoy nok le damoy sita lasi bokajanan dam nang ko ketilo lasi non mangke ladak rat phana ki mi phan naraya energy limited a company mane distributor lo ba dealer lo ladak lo retail outlet lo lasi non bangke hanjang langso arat tami Penapu ni hang apart Chokehala Balipathar Japrayan Lasolo Maratum tami dipu direct le dam sitame ladak joike penjang thulong pon po o pukajanan ke vorvede sitame chokpo le labang so sai kiklem chipaduk lo benan kona jor ding mazan le labang so arji bang ding lo aprang bentani le online na son si fill up dun hai na nayara energy tuma site along si ke fill up dun lo ang bong bangke alang tum private company tum phana bangke asam long bon check lang polo ma penan chong hong pen aping pulo ma nili cho contact wo ma long lo he nasi nili tum besi sive thot ke long ala bor kothar long da dolo pen bogijan long da dolo pen dipu da dolo ladak da dolo nasi dipu pen ladak bangke methang arleng tum silong lo he pen ala bor kothar pen ala tumang tan so tum silong lo nasi naraya energy bangla lo kedam tang MEC kilik ahut pluni consensi pen all party US leader conference men kajabdun abang pu Dhuniram Timbung ahin pen
Huluni Press Club along Pirangke Klembang pu abitung atum phat ningkang sam kedu ajok alangli hind matte alangli mithang jungjung akhia datpen pen la pen joy kirap ke pajir pon la pen la puson ningki me pen joy kirap ke pajir pon thek apot Huluni Press Club abitung atum pen stame Duniram tebung aphan kechuruk ke pajir pon News report Sarhon inti Huluni Karbi Longri Abirta Diwali puludang te isi atur laso cok laso pasti nang litumta kedam tangan demokrasi country long bangke media ta isi right hand lo pasti nang litumapan nilining kang sam koloni constituency kedam tang ex candidate hin pen nang litumhan ning kang sam si la pi choice sitame ba pen sitame nang litum dor kom som tai lo sitame nang litum ning ke hang pen nili ning ke me pen nang litum han ting wai pon bo sipinia bang ke nang litum ma phan so ado kanar lo nang litum hanang ke hang la pen la bang so alam thegi puji bang ke bang jar ni bang ke nang litum sitame khei long di ke che song long bang cherap che to pa me po la pen ke dam tangan sitame la som nang litum ta nili tum long cherap che to dun lo Laso pensi nili EPSLC nili Puluni constituency da presiden no so foi pensi ta meningkang sam do pa ojok sinang tumapan pinia bangke Diwali okar posonsi paman pon lo. Kalau kadi. Kiram tang khwene pa inkora ke thopani Sukhanjan Amarjan along inut RTI Klembang pu Lot Kumar Teron ahin pen Pirangke mai inipon RTI Klembang pu Lot Kumar Teron ahin pen kipa chini pon atengke Aron Rip and entry gigs along tangka kilik end lapen lapunat tuar krong pri along stami longle ahem puvek atum tangka nam kachelong nunde lanchot kalilang lapunat tuar krong pri along longle ahem pu kalitum det atum si SK lapen mondol atum pen kachichini ke do ojoksi ale chen dun si tangka chen amen thabdun bor isi tangka chen dun lo la so pu thak pen News report present terang sangti hidi Karbi Longri Abirta pen nang pali pon Abirta RTI Klembang Lot Kumar Teron pen kaningje pon alam the arjuponik sinang kirung bangke illegal do athe hola dagjong silang namlo pote 20 toka pen 10 toka 20 toka la sorry sip CCB krai hada tala sorry sip bangke alang etum ene lagi publiko hamsat la bange ahok pet kirung bangke pharu ta enlo pharu hini ta enlo mani long pharu pota en labang eli tum kado beda chini dun lo lasi labang so phu tha bangke ki chok che do athe ladak corruption ki cholong lok bang people se corruption atum illegal kirung ma la tari tum si chini dam me athe tax atum pen jitu eli tum Karbi Anglong council tax atum officer atum la pen ha dagalang etum inside pami pen si bit ke bonai kali labang so arret bonai jitu labang so get arret bonai bangke जे गेट वाला बांसवा ग्रेट एंट्री गेट पुमती एंट्री गेट के बोथ साइड एनी ही होपु पे नागालैंड में पुना की लुलो तेला हरियाण 39 बट 36 ला एनपो गरम पानी पे नपु गोलगा पेन के बांसे अंचो जिपु पेंगे छदाम जाने सेता लान वे लोपुलोते वन वे एंट्री पुलोते एंट्री टेस या से अंचो पुलोते पिनी लासो 20 ला लोपुते ला तुम करप्शन पेंसी के क्लेम लो बांगे करप्शन पेंसी आरेरा तेंगली अथे नेली ला Council pen ke paklang atau Mass Council pen ke paklang isi volume 1 along 2015 edition along labang solong aret ke tokdo labang solong aret ke tokdo labang soret ke ladak jo clear ladak clear jo athe 10 toka 20 toka mane arai ton lo te la 10 toka lo arai ton pen ako bisi thulo te la bangke 20 toka lo ako 6 ton mela abisi lo pote la bangke 30 toka sen po ladak isposto tok dak do non bangke jeneba hakatum le wan bosta ijon pen 5 toka hakba yonen 5 toka pote gari along ke 1000 ke nai aron belo so along phak jon kon ma ijon 5 toka pencil la pen po la son do la si la son lo pulote ilitum aho hak bangke alang tum kimat haji bangke itum ke tax long te choklo posi matha nai alang to matha bangke san ili ke matha du mangala kali labang su Karbi Anglong ates get aphan angtan atum belek atum bangka che thansai belek tu milik tum phan Karbi Anglong atum ke la soni chuma tha la so hormu bang avide nei ili tum ta hok pesi Karbi Anglong da chukrem nei ini neli puthui bangke forwe long lam bangke neli isi bang ki puang tum bangke first ke neli bypass nahorjan pen gotom bosti
ku khot khoti na bang pet bypass alang pu thak ni li si ni ning jeng tung athe hola so bypass ke non ke already alai tum compensation pielo to ward ke bonai lok lo the compensation ki pielong ni li si ni hola so pen tai ning fo fe do non dala dak el tum theloi illegal sila ke nang claim re pini ili tum 6 schedule area polite 6 schedule arada tum jitu STH jitu Karbi atum dak number do choseta alang tum phan compensation pinei polo seta karagaon alom nahorjan alom labang so line alom dak number do chole pupen dak number do chotam han compensation pipe arleng phan ma si pipe Karbi atum ta sondolo nili bangso phan pipe de lo nili lahadak nili objection unde seta Karbi atum phan ke sitha lo amen dulu te lahen lo hem fulo sarvi long salang limen dulu pulute 6 schedule arona teng pen alang tum phan ta amorjada long ni polo alang tum phala ta pinangi sini li bangke la so puthaka alang tum la bangke chokche bu sini li pudami la pen hini bangke lahen lo penangana tumbang phan bangke longle kachi jor kachi nam dopi border ke ahok lo lake sita kumani bang phan bangke nang nam dun lo apota ba men chichen selang masi kumani men pensi dokok lo hala swamen phansi ki nam dun ve bang seldit chitok alu dokok ta alang phan bangke poisa nang men pengke piuni athia la so pota men binake upo hala phansi apoisa pirong sita seldit along alang si sotolo mati alang amen chilarli pucholo alang sotolo alang phan piun sita alang phan bangke la bang chokchi pusia ku puthiji pong last bang epilo ke vi ke plan atum jitu poisa ke chon long atum phan bangke seldit alu pen chota aku payment pithude la sonda do hada la pen hini bangke aku ke thom dolang along lita kavi tumda apanta dak le bangke na paklang vek nang lang la tu athe ladak ni le thelong lo chetna gogoi tang ho apen ke rajan gogoi tang ho apen ke dake numita gogoi tang ho la pen ke sapna deka tang ho la hai tumnga along le kona lo ni li halat anil phana paklang ni alang tu la pen isi bange thelong lo ladak inut mondol office long ke claim ba bisesor doi mari pu along le